Ko mahai norpen kan sang hari. Ihin borok pen kan ya borok langdi si tongo pantong tanam bagai. Social media ro nugui tongo gobangma bori borok ro ri bara bara kanei chumbui nijini shorino nijini sakno phunugui bolai tongmani omahai chumjak kanjak bori no nukhange baksa baksa chalaro Lektin dogo hawi thoru mana ke injenol khibi uta buji dinarbo. Hello, lam sogo norok joto no ani ketal video wo wansa chela bai TRIPURAJWK BRWI lama koni kejar gafagap khele ni video no suru khele sinai. Anga se sojang malia ang BRWI ko pencai makin sinai muy mai bad deh. Hai tamong khan no bo chakar juma pura 105 din mai ma che hai ke phan to kuthung ro no pojonto ware chai tong pura rahu khaka bo rahu tai kisani bagui songoya ko nei kaham ki songoi chamaya da no ta mo tai jiboni macha ya hai ke chai tong abo tini chai ke tai macha gala hai hinei tini abo macha ya ke ang thui thangnai hima hai ke tamo ek number ni mental da umma klai kha naki mai macha ya 105 din ungoi da abo chai tong kha kono phana bagmal ni yang ke anu khoi pai ya kar tabu khoi pai male tam nisha tamo chuno khe sung no khoijak nei ma bo nung siblang nung no sari ta tam ni sa ang ko jabardasti ke tono phangse bona relationship boto yana ki tono jamane jibona toni mano tam toni me to moni ri goi toni mano sikiroi toni mano dom kiri toni mano ma gila ma kisi toni mano ari ko sisi nung na ang mani ri toni na dele khojak na bagai ne kheba bora gediba oh nung bo khoroksa borok sina angke ba chikaljok ma da hinje सबसे बरी रंग सागो से नुको दोस चला मन नंग बरी रिया के बरन चला थांग नंगै बो चला थानाय haino bai ko buri rong sago no dus nung buri ri yang ke chela poti ke thane haya da musung pur khoyo ya karo amti ku nung hajar kha bisi kok ta sa chi din ro kuni no khoi krak ma Ano ke bo hamza na kere. nung bo khoroksa sitra buri ya mo no no ke phana hamjak nei kerei hai nu khetam tabung ni jamana ro hamjak na muchung jak tong no nung nung ya de yango kana guni khoi ja ko ya kare klang thango human ro nung ati chokoro go kore relationship ro go kore inge nijino kubal kaham si hindi tam second hand ro na muchung jak tong no nung khe Sabo hamza dakti sadi belai du khonang hai skep pan hamza na kere ke bo goina bu khani kere hamza na bu kere sabo hamza kisa sabai gera di norok jori sa hamza tongke kisa sabai dos no norok je atu social media o phayoi sabo hamjak noi video ro khai sungmani je video nai ne joto no hamjak o hne comment khe kya fro ke tamul lui khe reply re ne no likhmo fuine ma ongkhang khatai kono sali yang norok kok sake bu kok si ruai magana likhmo fuine ro kok sali atai chache kam kare Kami kharap nong aba kaham norok je khaimani kaham sa kare bai ke sabo bo kunia bolte tami kuna norok tamo sabo bo nono makiting ro fainani aborok sabo borok hai lucha luchi rok ni khobor khe to khnanan je selarkha boroni salka thango badar masa rok ni suila ro hai khe lama kuni ke charo ku phalai tonglai hino bo chini TRIPURAJWK buri rok no khe to tai sana si hamliya jesuk sakelas layu komina khe bachi re te sabas bari borok no hino lekhmo finai rok kaham sake hamya chongnai rok Awara ang sanada chuak no ke fego buri no ke thengo bisi kokta sadi norok ni kok khne ang lengo lekhmo finai rok bo lekhmo finai rok kya tu designing rok bano no lui hai agi ke sut ni yakongo rachi go yafung phuno go hno tabu ke kislango rachi go kislang phuno phung olo ke sipagana rachi go sipak phuno ge lekhmo finai rok atu jat pen kanwan sile langta langdi tongbo chanai hai tam phunuk abo tamo aro video de khaina phai na biang phunuk na phai video khaina ke khadi chupchap tam biang phunuk abo social media ro nugui tongo gobangma bori borok ro ri bara bara kanei chumbui nijini shorino nijini sakno phunugui bolai tongmani omahai chumjak kanjak bori no nukhange baksa baksa chalaro bukhawa hamya wansumung phayo bongni bagai bukhaw bongno mana musung mani phayo bukhaw kaisa attraction ngi phayo phiaba ongkhang khata bujok chidi borok na jesuk bujok bongya borok khali khum fina ro kaham saki hamya chongnai rok jesuk sabo tai bujiya borok
Ungkha tinni video asujorana malai phina narok next video no chajak tongkhe like ready comment khedi share khedi and subscribe rok khai ready ungkha thangkang bye.